Alli chishi yachachik, ñuka Cintia Gudiño shutimi kan. Kay yachayta rurani examen finalpa shimikunata rimashpa. Ñuka universidadpi yachani Politécnica Salesiana. Yachay pacha, picha, yachay pacha. Yachay ñan intercultural bilingüe. Rimay yuyay, la cebada. Cebadapi ruray. Ñawpa pachapi cebadataka allpa sumakta allichishpa tarpunchik. Allpata yanashpa chakraman allita sumakta rurapay ruranchik. Tarpuna pacha. Tarpuy pachapika cebadata muytukunaka allpaman churanchik. Kay tarpuyta ashtawan tamya pachapi ruranchik, shinami muytukuna alli wiñan. Hallmana pacha. Cebadata wiñashka hallmana ruranchik. Kay pachapika mana munashka kiwakunata anchurinchik cebadata alli wiñapak. Sisana pacha. Shuk puchaykunamantaka cebadata sisanchik, sumak yurak sisay rikurin. Kay pachapika cebadata sinchi wiñashka kani. Pallana pacha. Tukuy pachakunata parishpaka pallay pachaman chayanchik. Cebadata punchukunawan pallanchik. Chaymanta intiwan chakinchik. Kaypika cebadata llankayta rikunchik. Cebadata achka mikuykunapi rantinchik. Makkapi, api, tantapi ruranchik. Kay mikuykuna alli kawsaypak yanapanchik. ¿Qué buscas, ve? Este, toma. Porque ahí estaba. Tukuchina. Kaymi ñuka yachashka cebadata mikuy ruraymanta. Kay yachaykata ñuka ayllu hatun runakunamantami yachashkani. Achka yupaychani kayta ushkamanta. Yupaychani yachachik.